Acḥal d abrid ay seyyaɣ, ur zmireɣ ad tt-id-ɣenniɣ. Ula d snitra ur tt-sɛiɣ, ula d snitra ur tt-sɛiɣ. Amek ara kem-id-sneṭqeɣ? Amek ara tt-id-sneṭqeɣ? Acḥal d abrid ay seyyaɣ, ur zmireɣ ad tt-id-sneṭqeɣ. Ula d snitra ur tt-sɛiɣ, ula d snitra ur tt-sɛiɣ. Amek ara tt-id-sneṭqeɣ? Ay, azul fell-ak. Ça va? Amek tettiliḍ? Labas, ur k-yuɣ wara? I keččini amek telliḍ? Ur d-qqar ara d keččini i s-iqqaren, amek akkenni, acḥal d abrid. Ba, d tajmilt i Crif Xeddam, tajmilt i Dda Crif Xeddam. Karim yeddu. Karim afus-is, ouais. Karim ad yeddu, lyad lxariǧiya, attan yeddu, wac, acu yuɣen yeddu, ata yeddu n Karim, wallah lɛaḍim, ur ṭṭif tamesmar, ur ṭṭif rien du tout, d agiṭar kan i yettaṭṭaf. Dagi. Ass-agi ur d-tgiḍ ara s ugiṭar-nni, yeɛni, amek yeɛni? Ur t-id-griɣ ara yis, axaṭer walaɣ tesɛiḍ agiṭar électrique dagi gar ifassen-ik. Wagi iban d acu d wagi. Taqacuft-agi. Azul fell-ak a Dda Karim. Azul a Mexluf, azul akk wigad i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Ad profitiɣ ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ. Et voilà, tanemmirt ɣef leɛraḍa-inek daɣen. Tanemmirt s waṭas, s waṭas. Yeɛni, i widak ur k-nessin ara, a Dda Karim Yeddu, ad d-présentiḍ iman-ik à la Cam 2, par exemple. Bah, Karim Yeddu d acennay n teqbaylit. Voilà, yettɛaraḍ ad yecnu, iḥemmel ad yecnu, ssarameɣ kan ayen cennuɣ ad yili d ayen ara yeɛǧben i yimsefliden, voilà. Ah, nekkini, personnellement, yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, c'est un plaisir. Ça fait plaisir, keččini mazal-ik d akken s-qqaren l'acoustique, neɣ amek akkenni? Bah, l'acoustique, il y a pas mieux que l'acoustique. L'acoustique. Voilà, la musique acoustique. Sefhem-asen kan i widak ur nessin ara, ṣḥab les disques jockeys, acu meqqaren voilà, l'acoustique. Bah, l'acoustique, tout ce qui est accords, tout ce qui est, voilà, il n'est pas relié avec l'électronique, les sons, voilà, parce que l'électronique, c'est tout ce qui est sonorité virtuelle, les sons virtuels. Et l'acoustique, tout ce qui est accords, voilà, c'est de l'acoustique. Kullec deg studio, akken qqaren. Kullec, kullec, voilà. Bon, llan leḥwayeǧ ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ 100% acoustique. Ouais. Mais kan nettɛaraḍ, nettɛaraḍ bac akken lmusiqa ad teɛǧeb i yimdanen. Et puis ça passe mieux à l'oreille daɣen. Ur ttruẓu ara aqerru s waṭas ma yella c'est de l'acoustique. C'est un plaisir. Voilà, bon, la carrière n Karim Yeddu tebda aṭas ayagi. Je peux vous dire, akken i nebda, neɣ asmi i la scène la première fois di taddart, parce qu'on est du même village, après iruḥ ɣer Friḥa, c'est ça ? On est du même village, At Ɛebd Lmumen, mbeɛd lui iruḥ ɣer Friḥa, asmi d-nuyi la première fois nekkini, le sketch di taddart, asmi yezweǧ, c'était d ɛemmi. D Qader, ɛemmi. Qader, voilà, nettsellim fell-as dɣa. Nettsellim fell-as, di Canada, justement. Asmi d-wwiɣ la chanson-agi, dentifrice double-vitrise. Dentifrice double-vitrise. C'est un plaisir. Après, akken qqaren ruḥ ɣer Friḥa. Ass-agi nettnaɣ fell-as. Friḥa i qqaren-nneɣ, At Ɛebd Lmumen i qqaren-nneɣ. Enfin, d aqbayli, d azzayri. C'est le principal. C'est le principal, voilà. Mais la chanson-nni n Crif Xeddam, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ, icebbi Ṛebbi, teḥyiḍ-tt-id. Parce que ṛṛuḥ n ttun-tt medden, yeɛni. Akka, c'est grâce i Dda Crif daɣen, ma yella ass-agi i tedder teqbaylit. I tedder teqbaylit, et voilà, nekkni nettɛaraḍ kan ad neḍfer abrid-nsen, parce que d abrid zeddigen. Ah, bah, c'est un plaisir. Acu ɣ-d-tewwiḍ ihi ass-agi? D'abord, yeffeɣ akk sya kun kan d-akra. Bak tarzeft, bak tarzeft. Semḥen kan yimsefliden, wigi ɣ-d-yettwalin. Ma d CD ajdid, j'espère ad k-yeɛjeb. Wallah, akk akken ad tḥewwes akk anda i d-aɣ ufiɣ ara, voilà, CD n Karim Yeddu. Ɣur-k ad t-id-piratiḍ, ma hda kan. Piratiɣ-t-id uqbel ad d-iffeɣ. Téléchargiɣ-t-id uqbel ad d-iffeɣ. Non, franchement, il faut encourager l'artiste parce que ça a un prix quand même. Ouais. CD, ça, à peu près. Entre nous. Entre nous, a Karim, à peu près akkagi, vite fait kan. Acḥal yeswa bac ad d-tessufɣeḍ un projet meḥsub propre akka, ma s l'acoustique, acḥal yeswa à peu près l'album? Acḥal tuɣa tezlatin dagi, par exemple? 10 tezlatin. 10 tezlatin. À peu près kan. Ba, ur zmireɣ ad k-d-fkeɣ ssuma, xaṭer nekk ɣur-i mazal yekfa ara. Globalement, xaṭer mi k-d-qqareɣ mazal yekfa ara, xaṭer akken ma teffɣeḍ seg studio, daymen ttili tektiwin tijdidin i d-irennun di lweqt-nni. Mais la ɣaleb, ur nesɛi ara ttawil akken vraiment. Am la promotion, par exemple. Am la promotion, et cetera. Akka, yettekkat leḥsab akken qqaren, nekkni nxeddem kan tazmert-nneɣ, voilà. Eh ben, je vous encourage à l'acheter, bien sûr, pour encourager l'artiste et la création. U yerna, il est disponible pour les galas, pour les soirées, nous, il chante très, très bien, même timeɣriwin la d awen-tirwi. Yezmer yiwwas yesserɣ disque jockey taddart-nneɣ. Je me rappelle, asmi ttmanasin, c'est pour ça ur nettruḥ ara tura taddart. Atan ɣur-k a Dda Karim. Ruḥeɣ. Truḥeḍ en cachette. Ruḥeɣ, ruḥeɣ, xaṭer j'ai fait le tour avec la dernière fois, mais ici, xaṭer. C'est un plaisir. C'est malheureux parce que ulac wi llan, tura taddart commence à tɣelli akk, surtout, je parle beaucoup plus de taddart Tsukit. Ouais. Akken ẓran d nekkar akk taddart, tteffɣen akk, ad bnun di Leɛzib. Bnun di Leɛzib, ffɣen akk. Voilà. Hada nnacil. Hada yemɣi-d yeḥcic di taddart, ça c'est vrai. Anda axxam-nwen, par exemple, jeddi-k. Yemɣi-d yeḥcic di lgudron. Di lgudron. Bref, a Karim, lweqt yeǧǧa-yaneɣ. Aɣ-d-tawiḍ tarzeft-agi-inek, vite fait kan yimsefliden, ugad i tt-nsiɛen. Ala qqim ad d-ihna d lxir, neǧǧa-ken d-ihna, nessaram. Ussan-nni, widak i ɣ-isduklen, ɛeddan ruḥen, d acu ɣ-d-ǧǧan, d asḥissef deg wulawen. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Mi d-mmektaɣ yiwet terbut ay nečča, zuznent-aɣ yemma d jida s tmucuha. Lweqt-nneɣ netturar s wayen i d-nufa. I lferḥ-nneɣ yer ssuq tama n baba. Tallit-nni, taswaɛt-nni, mi d-nemmekti, nettmenni. Yanda-n wussan, ussan-nni, widak i ɣ-isduklen, ɛeddan ruḥen, d acu ɣ-d-ǧǧan, d asḥissef deg wulawen. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.